Shopping insdang ya kani ka video ngashko ban kerpa je phi boro bapinya follow ya kani ka Instagram account ko jongi namar kibon ki baong ba kimjuyo ya ka notification ha ka YouTube ko jongki ladangi upload ya ki videos te ha kani ka Instagram account ngi pentep bai ya ki followers ki jongi ladangi upload ya ka video ka bathamai hakini ki stories ngi shit pentep bai ba ngila upload ya ka video kabat hamai mar sendap upload haka YouTube ngila bu yakini ki stories padru pila ban klik yakani ka link kebadan hakani ka story bat sa klik biang yakate ka link kebadan hajrong bat kansa pau ben shaka YouTube bat pinsi yakani ka video kabat hamai tes ngobha follow yakani ka Instagram account ko jungi kanang ba pindum do yaki videos kibing upload ti sasisian pat ngi priang subhai pi baro shakanika channel ko jungi bat hakanika video ngin pe yakanika post kabrang sulat thamai po Meghalaya yakanika post la palai daka Indian Council of Agricultural Research lanika ICAR Meghalaya mentau banai arajar apoar ka kerteng janganika post kadai young professional grade 2 kelas D lanika tarik bakado papila ban submit iki applications kari hau santarik banai June arajar apoar ia kani ka post young professional grade 2 ka balai ka way ka salary lani ka tolop ka dai lapisan hajar ha kasi banai ka jaka jong ka posting ka dai ha complex headquarters umyam ka upper age limit ka dai sapusan snam bat kandon ru ka relaxation yaki schedule caste schedule tribe bat yaki other backward classes kat kum ka government jong ka India ka educational qualification kalangkum ni pelade ban pendap ya ka masters lani ka MSc ha ka computer applications lani computer science lani information technology lani artificial intelligence lani operating systems lani software engineering lani computer graphics bat hidir bandan chisnam work experience ha ki field ki bayha pat kiteki educational qualifications candidates ki belong eligible bagi bakwa ban apply ya kani post pihak ban pa ya ka application haka enclose performa badru ki scan copy jengki original documents ki jengpi syakani ka email address hodsarneh2018@gmail.com anda kila ada ban screen ki applications ki jengpi kinsa pentep ya ki eligible candidates link ba ka email lani ka phone syapang ka online interview ka bakin sa penlong yaki original documents ki jongpi kinsa verify pad kam hadin ka official notification lani ka official notice ka bala apply hi dakani ka ICAR kala ay po description jokani ka video tes ngobha download bat pulih syaka syaba pin apply yakani ka post kanang ba pin tip syusyu syapang ki wiki details